sini am sayo sengagi panot nunggu sini candidate charna seng sana musungu nang tini kubi kethani bagai jengno je babe ke jeng hamjang moi ni jeng je lobui musung ma hai jinis no nang tini klai phunung ni tai klai mani sini am sayo phai nai jeng omon bagai no belai belai ka hambai ba khung ai ujung simi ba soi thangai dai je sari jora te sini board ni je time khaja tomani je jora khaja tomon bisingo jeng je board nani thang tomone mo hoyto tibrasa ba sinai hoyto tibrasa komor sinai tabunong thani ang o jora no pai o kok no yapari ro norong no bisar khaine siri taw sungtam khlaine na ki sini board no seng tibrasa hamgrani bagir nai na ki komor na bagai 2026 an sing je sai thanai rok borok je lekhamani a jinis engnai hingangke sing tini jati bai jati tamasuk bujioi tong job to kiso isara khaike je saimangai Dipramata long live Buagrake sing tini vice president ui joinka o borok no thana heja o borok ni logi ngai aboni borek teke sanai di sini sarbidu andro sokani musamang ta khete sajang japlum borok sing chin do phalam ko dihini nai borok kar ko kathibi koljoma he koljom to sena heja sini ko ekjon BJP je tola level khaito mai romang sana musungu nang 500 taka mambai nang bunyo pai nei umbane pai me apno nang chen na lamani pati prasa hanja yani entity prasa lama hintino nang logiri tongo aboni sai kubui sawi nyai ketharungi nyai sapsagi tomo sao boibe khekera gi nyai nosto khaija gi nyai sajang ma saile nijin jaga thik tomo sao bara kok sana thanglia sini oil kawo jeng agi 43 je jago Dipramata basawo abo joton bubagrasi pati dong no wan chogina de bubagrasi joto chinoro joto kisu khainai angjas khorasa bubagrani messenger bubagrani kok pilidi bubagra jas ke songoi nikha je thik ase nangara thangai budbasa sirisum kono khaimia bubagrani chin last kok thangai amni bagai ang bici kok saya 16 तारिखो dakti booth center thangai ang sengeno no bo mario boot nai yes bo mario boot nai ke kasin siwo ang so mario boot nai wala tane krei basa ana sawo phona tawana ditu jeng hain chau tawana dini chau ang ka sawo kun wana